Shalom. Adorok satapukka permingguota di bagasan sadarion martang yang nahohom mahita. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Pinuji madebatasi tolu sadai napajupakon hita di minggu paonopon dung trinitasison. Ibana dona mangaramoti hita jala namar permuduhon hita di bagasan perdalanan ningoluta di sada minggu na oktabulus. Debatama namar sangap di sude panggulmiton ningoluta. Pinujima dibatasi tolu sadai namampar mudu hita di bagasan perdalanan ningoluta. Marhite topik ni minggutta sadarion dipaingot dohita asa marhau daulaton dohot marpeliat tu debata atong taharinggason mamar soba tu debata pasahat pelean di bagasan lasni roha hobar tu pasu-pasu natajalo. Ale debata si tolu sadai diho ma puji-pujian dohot pelean nami tahu hasangapon di goarmu. Atong masuk mahita tu perpungguan nabadia. Tapasada marohatta dohot pikiratta. Laho mamuji dohot pasangapot tuhatta si tolu sadai. Marede mahita sian bukwede nomor 10 ayat sada dohot ayat tolu. Di ayat toluan no jongjong mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah, manang ise na mamelehon hamalateon, ido na pasangap ahu jala mabahedalan, asa hupatuduhon tu ibana hatuaon ni debata. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami. Nung ngamarpungu hami dison di ari na pinarbadian mi. Say buhay mapinggol dohot rohanami. Asa marlasni roha hami manangihon hatam na badiyay. Jalaringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangi yang tuho.
urupi mahami asa huparhasiang hami akka ari-ari ning ulu nami na podoki. Say pamasuk mahami Tuhan uluan sa leleng ni leleng na. Pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde hita sian buku ede nomor 110 sada ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik perjulu, sahatu patik paupaton. Patik perjulu. Ahu do Jahoba debatam, ninna debatatta. Dan jadi marakub ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dan jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di Bagasan Aek na di Toru Nitano, yanggo tunggabe si Sombaon, manang sioluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalanna. Aiho na uhumna dosogot akan na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaonom ari maulahamu nasa siulaonmu. Alayanggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba de batamdoi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangebati hutam. Ai dinaonom ari do ditop pada bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jahoba, ari paradenian nai jala di parbadiai. Atong rap mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hombarto patikmi. Amen. Maredde hitamuse sian buku ede nomor 114 ayat 1 dohot ayat 2. Di ayat 2 jongjong mahita. Kasih
Tatopoti madosat tanagodangi tu adopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan. Para siroha midahami na dangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami na godangi. Di partikian na nigoaran tatanan ningolu na ibaruon nung ngabuhi behami madalaton parngoluan songon na somal. Dohot hatot tuan, ikonudu dohami tu akka aturan na hobartusi. Asabuhi hami madalaton ulaw nami di bagasan las ni roha na siyan hoy. Alay Tuhan, dang haruhisat dope hami siyan situasi ni parngoluonon. Godang akka pengangguran, pasarian ni ngolu na hurang denggan, akka na marsahit na say martaba-taba dohot ragam nasing. Nuaing Tuhan, siyan unduk ni roha, rodo hami tu adopanmu, mangido asini roham, asahoma na mangurupi hami di pardalanan ni ngolu namion. Unang palawas di bagasan biar, alay urupi mahami, asa mangolu di bagasan pos ni roha, nahodo dongan nami. Ale Tuhan debata aman nami, sayho mana mandongani hami. Ale Tuhan debata, hodo debata na mamasu-masu hami dohot akka na niula ni tangan nami. Hodo debata na paruaron hami sian ragam ni parukilon, songon na pinatupam tubang som Israel, sian parhatubanan Misir. Alanido Tuhan, ikon marroha daulaton hami, ringgas marsombatuho, huhut pasahat pelean di bagasan las ni roha, hobar tu pasu-pasu na hujalo hami. Ala hodo na pasu-pasu honi di hami. Alay Tuhan, jojo dodang huamaleuteon hami pasu-pasu mi di ngolu nami. Jojo dodang hupasahat hami pelean nami, hobar tu pasu-pasu na hujalo hami. Jojot dang songon ina na mabalu na pasahat peleanis yan sadok hanguluan na. Alani Tuhan, rodo hami tu adopanmu na badiay, mangido asini roham, sayunang pabali hami siyan adopanmu, sayto pamahami hobar tulomo ni roham. Ale Tuhan debata aman nami, say asim maroham di hami. Ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan jala amanami. Hujau hami dogwarmu na badiay, ala na targogot hami marningot dosa nami. Say marasi roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak di debata nagabejolma alani hami. Namate jala na hehe siyan namate, namanaik tuban wagid jang doho mangodihon hami. Asi roham dihami, say patok tong madihami roha hamolatehon tuho, otod di perbadia, pangapul di namasak roha, pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asin ni roha, sayunang tulak hami. Say tangihon mahami, ho ale debata ama, anak, dohotod di perbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata.
para sini roha jala perdenggan basa do Jahoba, labat tarimas jala para si roha godang, dang dibahen tuhita hobar tu akka dosatta, jala dang dibalosson tuhita hobar tu akka hajahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna, asini rohani Jahoba di akka na makabiari ibana. Hasangapon madidebatana di gijang. Amin. Maredde hita sia bukwede nomor 120 sia ayat 1 dohot ayat 6. Hatani debata turpuk epistel di minggu paunopon dung Trinitatis Sadarion tersurat di Markus 12 ayat 41 sahatu ayat 44. Nahudul do ibana todokon poti parasian. Gabe dibereng mapabahen ni halak madabuhon hepeng na tu poti i. Jadi torop do namora na madabuhon na godang. Laos Roma boru-boru nama balu sada, na pogos di dabuhon matusi dua rimis imasaya. Gabe di jo Jesus masih siannai, nin nama madok nasida. Situ do hatakot tuhamu. Gumodang do nani dabuhon ni nama balu, na pogosan tu bagasan poti parasiani, asa saluhut akka nama dabuhoni. Aisian lobi-lobi nasida do di dabuhon be, alai ipa perempuan, sian pogos nado di dabuhon saluhutna na ibana, tung sandok hangoluanai. Ima sahatna, martua ma akan atumangihon hatani debata, jala na opeopsa. Amin. Maredde hitamu sesian bukwede nomor 731 ayat 1 dohot ayat 2. Di ayat 2 jongjong mahita. Tahati dakkom maha porsiautai
songon na hinatidakkon ni dongatta saha porsiaod di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na sotodusan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, na matitarpajal do ibana diau pinarsilang, na tua tuban watoru dung ditanom, na mula mangolu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pai mamula sogo tetanoon, mangumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea diton di porbadia, jaladong sadahuria na badia, huria atau panela Kristen akan na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Marede hitamuse sian bukwede nomor 178. Roma tu Jesus, Roma tibu, bege amana jagon burju, narodo Jesus pangonuhon, asal mosiaho, mansailas rohata ibuse, bului asian dosamu, sai Roma hita tu surgawi, langsung mengisi. Dameni debata na sumurung siya saluhu na roha, imana mga ramoti yakate-ate doho pikiramu nabe, di bagasan Yesus Kristus tuhatai. Amen. Hurian hinaolongan itu hatta Yesus Kristus, tatangi homa hatane debata, turpuk jamita, di minggu tasadarion, minggu paunopon duk Trinitatis, diene sian 5 Musa 10 ayat 10 sahar di ayat 10 pitu. 5 Musa 10 ayat 10 sahar di 10 pitu. Hujaha madihita takasma tape hutihut. Ikon marare raya parlapalapea ko pituari lilingna. Ia dung di papunguho parbue siap pardegiammu doho sian pangilangammu. Jalai ko marlasni roha ho di hari rayamu, songoni ho doho anakmu, doho borum, doho naposo bawa, doho naposo paropuan, doho talak lepi, doho talak dagang, doho dak dana natading dilapin, doho paropuan nama balu di bagasan kahutamu. Iko pituari liling na ho marari raya di Jehovah de Batam, di ingana sipiliton ni Jehovah. Ai paso-paso ni Jehovah de Batam maho disaluhut gogo ni tanomu, doho disaluhut ulau ni tangammu. Di baheni iko marlas ni roha situtuho. Iko tuluhali di bagasa sataon rona sabawa di tonga-tongamu, tuadopan ni Jehovah de Batam, di ingana sipiliton ni Jehovah. Ima di hari raya sagu-sagu nasoni asoman, doho di hari raya minggu, doho di hari raya parlape-lapean. Jaladang jadi romar botiro manangisi tuadopan ni Jehovah. Ganup tahe marguru tu natar lehot tanganna, hobar tu paso-paso naun ni lehon ni Jehovah de Batam tuho. Ido yanggo sahakna. Hurian hinalongan itu hatta Yesus Kristus. Dibayad do tema ni minggu tasadarion, hadaulaton, dohot pelean tu Jehovah. Obar tu nataja hasena keningani,
taringot tu na pinahok ni debata di hala Israel pasu-pasu ari raya, ima hari raya parlape-lapean manang di hati Indonesia di dok hari raya Pondok Daun. Sudedo hitam aboto jala ido sada poda ni hapor siauta paboa molo namar peleat tu Jehovah wajib dui ikonulah honota. Mangalia pelean nadumenggat tu adopane debata ikon sudedo hitam mangulahoni. Songot tadani persitutuot ta makaposi debata di ngulutta, songone nang dohok di tadani hamalatene rohata, di sude paso-paso nak tajalo sia Tuhan debatata. Di turpuk ta sadarion, ditaringoti debatado tu bangsa Israel, taringot tutulu ari raya. Natulu ari raya on, Oma nagabe tulu ari raya jiarah di tonga-tonga ni bangsa Israel saharoi sadarion. Ari raya jiarah nani dokna Roma sadok bangsoi marpungu tu huta Jerusalem. Jala ikut disidu nasida mangulahon ari raya natuluon. Alani sahatu partikian noeng di ari raya natuluon ikut sairodo hala Israel sia sadok portibion manopo huta Jerusalem asa di sini sida mamestahon ari rayaon. Ari raya na perjulu diguari nak keningan ari raya sagu-sagu nasonia soman. Ari raya na serik tatadda na jujut tabege ima ari raya Paskah. Mulu di hata heberna di dok warna Pesah. Ima di ningok nasida, nak tinugutu guni debata nasida, sian parhatobana Misir, jala di paruar nasida sahatu tano Kanaan, tano na pinar bagai-bagai. Alai di kemudian hari, dang holas semata-mata mengingat peristiwa keluar benasida di perayaan Paskah, alai laos dohok donang di perayaan musim tanam. Jadi memulai manuan sesuanan. Napa dua hon di dok warna nak keningan ari raya Minggu di hata heberna di dok Sefuot. Jala di tikina parpudion tatad daun ari raya Pentakosta. Ari raya Pentakosta sasitongna manak Sefuot di ingok bangsa Israel ima uju di ingok nasida na pinasahak ni debata patik na 10 itu si Musa. Jadi hari raya Pentakosta awalnya adalah perayaan turunnya hukum Taurat yang diberikan oleh Tuhan kepada Musa. Alai di kemudian hari gabe diingok nasida maon sekaligus dohok perayaan panen gandum, perayaan panen pertama. Jedung masuk nasida tu tano Kanaan di hari ke-50 dung Paskah ditaringoti nasida ma pesta panen gandum. Ima panen na perjulu na ninapok nasida di dung masuk nasida tu tano Kanaan. Dungin na patuluhod jala omma na tinaringkotat na niturpukta di bagasa sadarion ima perayaan hari raya parlape-lapean manang hari raya Pondok Daun. Mulu di hata heberna di dok warna Sukkot. Sukkot marhararuad di sian hata sukkah ila batanna pondok manak parlape-lapean. Di parningotan Sukkot manang na ari raya parlape-lapeanon, ima na diingot nasida, uju mengembara nasida di padang gurun, na tinggal do nasida di parlape-lapean, di dalam kemah. Jadi persinggahan sementara, hola parlape-lape butido ala merpida-pida do nasida, ala nidakka nasida tinggal di Jabuna menetap, ala merpida-pida do, di tenda bongkar pasang di parlape-lapean. Alani
dingot nasida mai. Jala akup nii parningotan hari raya Sukkot manang na hari raya parlape-lapean, ima dinaningot nasida paboa ujuruar nasida siat tano Misir, danga dong di parnapunahon nasida giahape. Sadok pugos tu nasida, danga dok tanona, danga dong artana, danga dok si panganon na dipeop nasida. Alay luhut nai di parade de bataron nasida saliling di perjalanani jaladuk sahak nasida di tano Kanaan. Rade di bata sudi nasa bohal nasida nasa narekod nasida di tonga-tonga ningulu. Alanido parningotan di sudi paso-paso ni debata. Jalalas di kemudian hari di ingot nasida do di pestahon nasida doon sebagai hari raya puncak panen, pesta gotilon. Sikop do panarihon ni debata di nasida dung didapok nasida puncak panen duk sahat nasida di tanah Kanaan. Alai di pesta puncak panenon dipatihi de bataro bangsoi asaro nasida madapot tot de bata marhite nama buan pelean dang jadi rumarboti Roma nangis itu ado panni Jehovah ganup tahe marguru tunatar lehon tanganna. Jadi tidak boleh di dalam perayaan ini mereka tidak boleh datang menghadap Tuhan dengan tangan kosong, tetapi harus membawa persembahan. Huriane hinalongan itu hatta Yesus Kristus agak menarik do perayaan Sukkot manang na hari raya Pondok Daun, manang hari raya parlape-lapenon di tonga-tonga ni bangsa Israel sahat tu partikian waeng ala omma pesta na ubalga sa sitong na di tonga-tonga ni bangsoi. Ubalga do di raya hon nasida sian hari raya Paskah manang Pesach, sian Savuot manak Pentakosta, ubalga do tong nang sian Yom Kippur manang hari raya perdamaian. Jadi duk sidung hari raya perdamaian Yom Kippur baru ditaringoti nasida ma Sukkot manang na hari raya parlape-lapean. Jadi di partikian waeng di raya hom mau sekitar ni September do Oktober. Di ban nasida ma udung-udung manang na parlape-lapean nasida. Jadi ibaem ma parlape-lapean na tolu ding-ding na di pudi di samping di habiran do di siamun alai di jolo terbuka. Dungi atap ni parlape-lapeanon iko siarating manang na sian bulung-bulung. Alai adong do siaratna. Ikut tarida do bitang borngin nai siak kolak-kolang ni akarating do bulung-bulungi. Jedang bui rapat atap nai ikut merlubang-lubang go asa bui berengo bitang. Ikut tarida do langit. Molo borngin nai. Jala salileng ari rayaon didok nak keninga pituari. Leleng na homar ari raya di Jehovah de Batam. Salilek pituari makan bersama mahalaki, rak mangan, makasagat to paso-paso ni debata. Jala dison makan bersama masuk di keluarga, jala somala diudang matong nangaka ale-ale, dohok keluarga tu bagas nasi tu udung-udung nasi dei, asa rak mangan nasi dei disi. Jala kup ni di perayaan Sukkot manang hari raya parlape-lapeanon, laos pasahat to pangido tu Jehovah, asa tetap di lewat debata pasu-pasuna marhite na mga lehon napunitano, kesuburan tanah. Jadi adong do tradisi nasida, di buan nasida ma diikat opak jenis bulung-bulung manang na bulung nihau. Dungi di kibas-kibas so nasida mau dilambai-lambaikan tu opat arah. Tu timur, tu barat, tu utara, selatan, tu gijang, doh, tu toro. Ima songodalan nasida pangidoa mangido tu debata asa di paroudan, asa napu tanoi, asa boy musi disuan jala digotil dipanen di musim berikutnya. Huriane hinalongan itu hatta ati pe tu bangsa Israel lo di pasahat sasitong na
patikon asa di pesta hon nasida ari raya parlape-lapean mananang raya Pondok Daun, alai sahat donak tu hita di baga seperti kian nuaeng tonan diturpukon, asa hita pe mangihuk ma makanguluhon ari raya sisongonon, makanguluhon ngulu sisongonon di tonga-tonga ni nguluta. Na parjolo nakki di dok, ari raya parlape-lapean manang ari raya Sukkot, ima marningot pabawa bangso pengembara do, bangso ina julu. Na suadong inganan na menetap. Alai tinggal di parlape-lapean do nasida. Takas do diajar hod dihita saluhu nak kamanginang, pabawa hita pe dagik taupe sasitong na parlape-lapea parsatokinat don. Dangadong nahot di dagik taon, ay nalau busuk do musesugut. Alani ido, unang mapaargahu dalam artian gabelu pahita di parsaurat tadohot debata, alani na mamekirhon holan kebutuhan di pardagingon. Alay gumudang mataingot debata, ala nguluton parsatokinat do, gumodang mataingot inganan si saliling-ililingay ima hanguluani. Anggo dagik taon hola parlape-lapeat don, ngulutaw parsatokinat don. Alayadong do dihita na manoktong ima Jerusalem ne baru. Surgo hasonangan na pinarada ni debata. Tusima hita ta tulus dalatay. Ati pe rikot do dagingon, parlape-lapeani pe rikot do di bangsa Israel. Alay ala parsatokinat doi ibongkar do musei, alay ko terus do berlanjut perjalanan sahat totano na binarbagai-bagai hita pesongonima. Rikot do pikir honota kebutuhan di pardagingotta, alay unang ma hola liat-liat di singulutta. Unang lupa hita manulus dalatay asa sahat hita tuhangoluan totano na binarbagai-bagai ni debata. Ima hangolua sisaliling-ililingay. Na paduahon di pestahon nasida do ari raya parlape-lapeani marningot paboa dangadong di parnapunahon nasida agia hape ujuruar nasida sian habuangan jaladung perjolosahat nasida tutano kanaan dangadong di parnapunahon holan alanya sini rohan ho paso-paso ne debatado uben nasi kop adong di ngulu nasida. Taingot do saleleng di perjalanan ni godang do akata dahalongangat di debata di tonga-tonga di ngulu nasida. Boy do nasida di tari-pari nasida lauk rara. Boy do di patalu nasida kamusu nasida. Boy do diubah debata aek napait gabe aek na tonggi. Boy do di leot debata di nasida si pangano si ganupari marhite-hite manna. Uju si hol roha nasida mangan juhut di leot debata ro tu nasida. Rekod di nasida aek di leon. Bahkan di tonga-tonga ni perjalanan ni tuk takas do pangiringun ni debata di nasida. Marhite naro obun molo arian jala marhite tiang api molo borngin. Asabui nasida tulus totong madalani perjalanan nasida laho manulus tu tano kanaan. Idoban na molo bangsa Israel molo beribadah nasida molo martangiang nasida saya pakai do peci nasida na bulat-bulati di simajujung nasida. Guarna kifah. Ini namanya adalah tudung Tuhan. Tudung Tuhan itu adalah perlambang bahwa Tuhan selalu menudungi kita di setiap perjalanan kehidupan. Alani ujung martangiak kita ikut di bawah tudungan Tuhan do. Ikut dituruni kuasoni dewata do hita toktong mangulu nang ujung martangiang. Dan apalah huboto puasa mulu budaya ni halak Batak, apalagi di HKBP,
molo martangnya kita sekon tabukka do topita. Mungkin diduga roha on namangi budaya ini Eropa do hita. Alat tarsongoni do molala Eropa, molo menghormat seseorang selalu do taribuka topina. Tada hormatna tu nahin hormatanna. Rayu do natai hutto no baenna molo martangnya kita saya diajari do hita ikon tabukka do tahulukta, tabukka do panutup ni simajujukta, songot tada hormat tato debata. Ala yang go bangsa Israel ikon dipakai do tudung manang kifah tada na martangi yang diibana di bawah tudung Allah. Pabuana mangulu diibana di bawah tudung Allah, di bawah perlindungan Tuhan. Alanido saulat nari diingot nasida dui, danga dong nabuy dian dalohon nasida siyang guguna, siyak kadirion ni bangsoi. Tung hola basa-basa ni debatado, ngulu nasida. Sahak penasida di tanah Kanaan, dipelihara debataro ngulu nasida, marhita na mga lepar buni tanoi, ipede ada gogo nasida. Alay tung basa-basa ni debatado. Hita piak kamanginang, ikosongonido nang di tonga-tonga ni nguluta pangatus yotta. Pabuasa dopat dalanan ni ngulut taon, tunggudang doa kata dahalongangan di debata. Gudang doa ka tantangan, aka persoalan ni ngulu, na muluta ukur sian gogo ni dagik ta doh pikirat taon, tuk sotolap tado. Alai ala huasoni Tuhani, na toktong madongani hita, gabe buy mahita tatulus dalatay, tatulus ulautay. Jala monotuk pemarparbuya kana taula de tonga-tonga ni ngulutta, sasitong natuk soarong dui sang gogotta, paroho parbuy. Ikonadong do dihita pemahaman pengakuan, hola debataro natuk mangalio parbuy ni nasa nataula. Robang so itu tanah Kanaan, ketika mereka di perjalanan, bahkan ketika mereka sampai di tanah Kanaan, mereka tadinya tidak punya apa-apa. Tetapi kemudian Tuhan memberikan berkatnya kepada bangsa itu, sehingga mereka punya panen yang berlimpah, sehingga mereka punya bekal hidup sehari-hari. Songoni manak kita, uju rohi tatu portibion, bahkan rahi tanah tiading di pangaratuanon, godang dosa kita naro uju itu pangaratuanon, dan adokta parna punaho mananga hape. Alai Roma Tuhani mamaso-maso hita. Alani manang ahape noeng na adong dingulut taon, arta hahipason, jabatan doh akan asingi, ikor rajumat tadi tunghola sedebataro haroroanna. Alanido dipatihi debata bangsoi marningo sude paso-pasoi. Nasodokyaku parna punahong gabi adong. Nasodokian harapakku soal masa depan alai gabi adong. Dungi ikor Roma manopok debata marhite-hite na mabuat pelean. Mabuat pelean di bagasan lasni roha. Lausido nang nanek pasahaton ni turpukot tuhitak kamanginang. Mulut terajumi do hape sude nguluk kop paso-paso do. Las marohatta pasangapo debata. Tungibana do hape na terpuji di sude ngulukon. Di semua pencapaian-pencapaian hidup kita, sebenarnya Tuhanlah yang berperan. Alani las marohatta, bersukacitalah karena kita masih diberkati Tuhan sampai hari ini. Alayunang lupa, las nirohatta isongot tadani las nirohatta, didok nak keningan, unang rumar boti manangise rotu adopan ni Jehovah. Jangan datang ke hadirat Tuhan dengan tangan kosong. Alai ganup merguru tunatar lehot tanganna. Hobar tu paso-paso nang jinalona. Roma hita mabuan na dumenggat tu adopan ni debata. Molo na dipasaha met-met, babu hidu met-met taleon. Alai mulut na dipasaha tu hita godang mata pasaha tu debata. Mulut taingot nak keninga diturpu epistel tai uju dida Tuhan Yesus. Nama balui nama ngalias sisari misi tu gabe pelian na dok debata umar gaduinna pelian ni ibana sen peliannya kana singi ala nasingi
Sian lobi-lobi na do di pasahat. Ala yang gona mabalui tuk sadok ngulu na do. Ala ni namar peleat tu debata memang ikon sia sadok ngulu do. Molo adong dihita pangarajumion pabuang ngulut taon sudah na taparna punaho sudah perjalanan ngulut ta murni. Holan alani paso-paso ni debataro atong ikop paula hotta de tu debata songotad dani hamolateon ni rohata. Ido bana didok Tuhan Yesus di Matius 10 sia unak papunguhamu arta na tergagak ngit dohok tasik na terhali jala tertakko panakko. Janganlah kamu mengumpulkan harta yang bisa dimakan ngengat, rayap, dan juga karat, atau yang bisa dicuri oleh pencuri. Alai talului ma arta nasaleleng-lelenga, ima hanguluan, ima haluaon, marhite-hite narohita pasahaton peleata tu debata. Apostol Paulus pedido ibanado, ingot tamuma, nama naburhoti kotik do kotilonna. Jalan nama naburhom managa paso-paso, mangalak paso-paso di namang gotil. Ganup na niodjar ni rohana, unang masyam muruk manaksian na sutarjua. Ay dihaholongi debatado, nalas roha mga leon, ninaibana di 2 Korintia ayat 6:1-7. Ajakad do itu hitak kamanginang, asa tapasahak ma peleata tu debata. Godanggo adonggo tradisi dihita di pangaratuanon, apalagi tua kahalak na baru karejo, dungi dapotan maibana di gaji pertama, somalat tersai dibado traktiran, itraktir dongan na itraktir keluargana, laho menikmati makalason gaji pertamai. Jadi sasitong na tradisi na denggat di ala ternyata mirip-mirip bo tu na pinasaan debata tu bangsa Israelon. Jadi hasil yang sudah diberikan Tuhan kemudian marlasni roha ita majalo jala tabagi tu akarongata. Ido nak keningat didok dakkolan ibana marlasni roha mangan minum. Alai kodoh doinna anakmu borum na poso bawa na poso parapuan halak lepi halak dagang danak na tading maitek doh takkan mabalu. Jadi semua orang harus mendapat bagian dari semua berkat yang kita peroleh. Selain narohi tatu debata pasaha peleata, didot nak keningan molo godang paso-pasui godang mata pasahat, molo otik tapasahat, sadok ngulutai mata pasahat tu debata. Ala sianibana do harorani, ala Yakub ni diajar do hitatong, diajak dohita asa olo hita tong nang merbagi tu karongata. Ala ternyata di sudina taparno punahoni adonggo di sinang bagian ni halak nasing. Jala mulut tapasahati ta ajak halak nasing marlas ni roha menikmati pasu-pasu ni debata marsangap do debata di si. Las do rohana merdida ngulut sesongoni. Las do rohana tong nang namajak ko na kapelian ni halak na manaruho di bagas las ni roha na pasahaton hobar tu hapor siao doh panadonna di pasu-pasu ni debata tu ibana. Marlas ni roha mahita kamanginang sudi mahita pasaha peliata tau hasangapo di debata nang mangaliaw ragam di pasu-pasui martangiang mahita. Mauliate madiho aliamang ala di pasu-pasu hodo tutungulu nami. Datung adong nahu parnapun nahok kamihian tuk sudi nadong di hamion tuk pasu-pasu bo ai suadok kuwak kami ujuro hami tu portibion. Jala tuk suadong guhubuak kami. Uju mulai mengulu hami di portibion. Alai alani asine roham dohok basa-basam pasu-pasum nagodangi gabi adong mahu parnapun hok kami nuaing. Ajari mahami mulutuk pe di bekire rohanami otik do nahu parnapun hok kami. Mulutuk pe hupikiri hami godang do nahu parnapun hok kami. Ulu mahami pasahat toni gabe pilihan nami tuho. Alas yakodo haroroan ni. Iko pakeon nami duinang laho pasangapoko. Tarlumobi di tongani huriam. Lau mengurupi sadok kakapakko basio di tongani huriam. Ajari masadok ruas ni huriam. Asa gabe ruas na manada asini roham.
Ulu na sida tong nang pasahat to pelean na tutongani bagas jorom si pasahaton ni huriam tuho marhiti-hiti ak kapakkubasion doho tak kaulau na denggan na buyula honon ni huriam. Ajari hami Tuhan asaulo hami tong nang merbagi tu kadongan nami. Alamulo di lehoko di hami silas ni roha ikong gabi silas ni roha di tong nang dia kadongan nami. Ulo mahami manarihon akadongan nami. Ulo mahami mengajak kadongan nami rak marlas ni roha dot tami. Mabalas ni rohanya kadongan nami ma hula hami toktong marhiti dia kapasu-pasumi. Unang madong manangise pesyak kamyon na mamakya kapasu-pasum saluhut nak kesuksesan jabatan arta nami laho mabahen na hacit tu akadongan nami. Alai lasni roha mai dinasida alaulu hami merbagi olo manarihon. Atong dihoma tu hakka sangapu saleling-leling na marhiti ngulu nami, marhiti akka pelian nami, marhiti akka na pinasahak mi di tonga-tongani ngulu nami. Di bagasa Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Maredde mahita siap bukuedde nomor 610 sada ayat sada dohot ayat 2 laus tapasaha ma peliata. Mauliate mata pasahat tutuhata pardengga basai na paingotok kita marhite na posona asa say tok kita makaburjuhon ngulu na marhadaulaton di bagasa ngulut ta sigano pari di paingot dohita asa marparbueho kadaulaton ni marhite na say tok pasahat to peleatu debata sia sadok hanguluatta hobar tu paso-paso nang nulehon di Jahoba debata dada sia lobi-lobi. Ale Tuhan debata patupa mangulu namion asa marhaduluton jala paroha mauliate. Atong hamu akan nauk pinaluan ni debata, hot mahamu marhapor siaon holatu debata, batudu hom mangulu na marhadaulaton, jala gabi akka paroha mauliate mahamu disadok ngulumuna. Didok hatani debata tu hita, nahuapoi mahamu aliak kadongan marhite-hite asini rohani debata. Pasat tamu ma dagingmu na bahai pelian na mangulu, na badia na hinalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namar roha. Atong borhak mahamu tutong-atongan ni keluarga, masyarakat dohot tu saluhut nuhumaliang, gabi pilihan na mangulu jala namar hadaulaton mahamu.
tatangnya koma peliata. Ali di batama namin na di banua gijang hodo haroroani saluhut sileleon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasa tami masya na nilehomi tu hami pelian nami tu ho. Sa jalo may gabiwap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa ubarhasya kami pelianon. Pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan namin marhiti-hiti tordim. Asalam hutadda hami godang ni sirelyom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliyama namin na di banua gijang sa pinarbadiya magwarmo, sa Roma harajom, sa isaw malomone roham di banua tongaw songon na di banua gijang. Leho matuhami sa daryon hangulwa siya pari. Sa isang madusa nami, songo panasa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan, balua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti tu hade batama ho. Di sodakot tu hade batama buhina tu ho jala asi marohana midaho. Di dopakot tu hade batama buhina tu ho. Jala di pasaor homma damena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Salam. Saluhut